Yie gorngv aamen nor, mbuo zuqc gorngv haa^le^lu^yaa. Aamen. Haa^le^lu^yaa. Laengz zingh Tin-Hungh. Aa naaiv, ih hnyangx nyei wuic nyei hoc-dauh hnangv haaix nor? Heuc haaix nyungc? Hnangv wuic zungv baac mbuo corc maiv hiuv duqv wuic nyei hoc-dauh. Aa, caux jienv gorngv mbui nyei hnangv. Mv taux bouc. Mbuo gorngv daaih mv dongh hnyouv naaic, maaih deix yaac haengh, maaih deix yaac mv haengh. Caux jienv lomh nzoih gorngv ih hnyangx nyei wuic nyei hoc-dauh heuc haaix nyungc? I buo. Hnangv naaic, mv nzunc naaiv mbuo doqc naaiv taux bouc aqv. Hnangv naaiv, maiv hiuv yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei ziangh maengc naaic taux bouc mi'aqv. Mbuo gorngv haengh taux bouc nor, taux haaix bouc? Maaih deix mv maaih haaix nyungc bouc, mv duqv dingc ziangx haaix nyungc bouc, taux haaix yaac zeiz aqv, benx nzengc. Hnangv ndau wuov cartoon, yie mangc cartoon, maaih nyungc cartoon, wuov cartoon mbuo ndau buonv forng wuov, guaih buonv nzitv forng mingh wuov haav, baqv jienv wuov haav liuz dorh maanc mingh waac waac jienv wuov zuqc mi'aqv. Aengx buonv wuov bung yaac hnangv nor. Zuqc bung mi'aqv, pien gorngv mv fungc, mv baac ninh zorqv waac maanc wuov, mingh waac jienv zuqc nzengc mi'aqv, taux bouc mi'aqv. Hnangv naaiv, mbuo ih hnyangx daaih norm wuic naaiv, haengh taux bouc nyei wuic. Yie haiz oix norm wuic yaac a'hneiv nyei, duqv daaih taux norm wuic. Liuz yie aengx daaih hnamv, liuz yie mangc yie naaiv wuic nyei hoc-dauh, wuic nyei mbuox, a'hneiv yie duqv daaih taux norm wuic. Daaih taux norm wuic naaiv se wuic nyei hoc-dauh yaac gorngv haengh taux bouc, taux naaiv wuic daaih, zeiz aqv. Liuz mbuo yaac duqv qangx daaih hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei leiz. Taux naaiv haengh taux bouc maaih camv dauh fin-saeng nyei gorngv Tin-Hungh nyei leiz bun mbuo hnangv haaix nor haih mingh duqv taux bouc. Mbuo mouz dauh mienh zungv mauv jienv gorngv mbuo sienx Yesu daaih, mbuo gan jienv Yesu mingh hnoi jiex hnoi, mbuo zungv oix mingh taux bouc. Hnangv naaic, liuz nor, mingh taux bouc nyei jauv daaih mv zeiz caux bouc. Naaiv mbuo za'gengh dingc hnyouv, gengh liepc dingc hnyouv nyei. Liuz nor yie haiz oix bungx wuonh fei, yie se lungh bungx mienh. Naaiv haengh taux bouc, naaiv wuic nyei hoc-dauh naaiv, 8 hlaax saeng-9 taux 11, saeng-10. Liuz mingh taux wuov hnyangx nor, 3013, mv hiuv mbuo mangc fai? Yie hnamv jienv norm wuic nor taux bouc aqv. Mbuo daaih naaiv nyei mienh nor taux bouc nzengc, taux wuov tin-dorngh wuov. Yie hnamv daaih 3000 naaiv, zien nor ih zanc hnyangx-daauh nor 2013 orqc, mv baac naaiv wuic naaiv, mbuo hiuv, mbuo mbu'ziex, 3013 orqc. Zeiz aqv. Mv hiuv mbuo samx mangc nyei fai? Zeiz nyei. Liuz nor, yie haiz a'hneiv nyei, hnamv jienv gorngv, yietc diuc gorngv taux bouc, taux wuov mbuo cingx daaih taux bouc hnangv. Tin-Hungh nyei en bun mbuo, taux nqa'haav wuov mbuo haih ziangh duqv taux wuov, tipv wuov 1000 hnyangx, mv zeiz gorngv tov zuiz, mv zeiz gorngv mbuo zoux wuic nyei mienh zoux dorngc haaix nyungc oc. Naaiv se yietc diuc yie buatc longx nyei. Liuz wuov, yie a'hneiv nyei, hun jienv gorngv aengx ziangh duqv taux 1000 hnyangx aengx maaih qangx. Hnangv naaic, mbuo mv gaengh maaih ziex bouc mbuo zuqc mingh nyei. Hnangv naaic. Ok, Hnangv nor, Ging-Sou, mbuo daaih mangc wuov Ging-Sou, haengh taux bouc. Daaih gorngv wuov, ih hnoi haengh taux bouc nyei wuic wuov, dangh norm biauv nor, daaih gorngv yaac wuov daic mingh oc, mv taux bouc. Lorz ninh mbuo sieqv dorn nyei oc, ninh mbuo wuov ndiev oc, wuov dorc nyei biauv daaih. Naaiv, ok. Nor mbuo Ging-Sou daaih taux mbuo yiem naaiv Yo^su^waa da'1 zaang da'1 taux da'9 wuov, yie buatc Yo^su^waa mv buonv sou naaiv benx yietc buonv sou yie haiz oix ndouv mbuo haic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo gan Tin-Hungh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv, za'gengh ndouv mbuo hnangv mbuo hnamv taux mingh taux bouc naaiv, zorqv taux duqv dongh Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo nyei wuov. Naaiv za'gengh ndouv mbuo nyei. Liuz haaix zanc mbuo tuix bouc, mbuo mau, mbuo mv maaih qaqv, mbuo gengh gamh nziex nyei gorngv taux taux bouc naaiv, ziex dauh haiz gamh nziex mv taux bouc, nzauh mingh mv taux bouc. Mv baac Yo^su^waa Sou naaiv ndouv mbuo, bun mbuo haaix dorngx nor haih haengh duqv taux bouc. Mbuo mangc naaiv Ging-Sou. Yo^su^waa da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'9. Ziouv nyei bou, Mose, guei seix liuz, nqa'haav Ziouv gorngv mbuox Mose nyei forng-buoz mienh, Nun nyei dorn, Yo^su^waa, yie nyei bou, Mose, guei seix mi'aqv. Ih zanc meih oix zuqc liuc leiz, zuqc jiez daaih. Meih caux naaiv deix yietc zungv baeqc fingx oix zuqc jiex Jor^ndaen Ndaaih bieqc yie oix jiu bun ninh mbuo, se bun I^saa^laa^en Mienh wuov norm deic-bung. Da'faanh meih mbuo nyei zaux-benv caaiv nyei norm-norm dorngx, yie oix jiu bun meih mbuo nzengc, hnangv yie caux Mose laengz jiex wuov nor. Meih mbuo nyei gapv-jaaix ziouc yiem naamh bung nyei deic-bung-huaang mingh taux baqv bung Le^mbaa^norn Geh, yaac yiem dong bung Yo^fe^ditc Domh Ndaaih, se Hitv^tai Mienh nyei yietc zungv deic-bung, aengx mingh taux mba'hnoi ndortv maengx nyei domh koiv. Yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih haaix dauh haih mborqv duqv hingh meih. Yie hnangv haaix nor caux Mose yiem, yie yaac oix hnangv wuov nor caux meih yiem. Yie zungv maiv leih nqoi meih, yaac maiv guangc meih. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, weic zuqc meih zungv oix bun naaiv deix baeqc fingx duqv wuov norm deic-bung benx ninh mbuo nzipc nyei buonc, dongh yie caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv jienv oix bun, oix jiu bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv domh daamv. Oix zuqc faix fim ei jienv yie nyei bou, Mose, jiu bun nyei yietc zungv leiz-latc, maiv dungx bun ndortv yietc diuh, weic bun meih maiv gunv mingh taux haaix haih duqv longx. Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv Leiz-Latc Sou ndorm-ndorm muonz-muonz. Oix zuqc fei-fangv weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. Mbuo njimv m'zing daux gaux. Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo yietc zungv yiem meih nyei nza'hmien. Yie mbuo tov koi hnyouv zipv meih nyei waac, bun meih nyei waac maaih mueiz zorc ceix yie mbuo, fingv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo henv jiez daaih, hnoi jiex hnoi haih gan longx meih, zoux meih nyei kuv bou, yaac zoux meih nyei kuv naamh nyouz. Ziouv aac, yie se benx meih nyei bou. Tov Ziouv longc yie benx meih nyei jaa-sic, douc meih nyei waac, bun meih nyei waac haih ceix naaiv mienh muoz ih hnoi haih zanc yiem ninh mbuo hnyouv, haih dorh nzuonx mingh longc yiem ninh mbuo ziangh maengc. Yie mbuo tov juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haengh taux bouc. Yo^su^waa da'1 zaang da'1 taux da'9 naaiv, yie buatc Yo^su^waa nyei ziangh maengc zoux nyungc zeiv, hnangv gorngv nor ndouv mbuo yaac ndouv yie, taux mbuo gan Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei bou, mbuo hnangv haaix nor haih mingh duqv taux bouc. Hnangv naaiv, haengh taux bouc se benx Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo dauh dauh Giduc mienh. Tin-Hungh yaac maaih kuv za'eix weic bun mbuo dauh dauh Giduc mienh haih haengh duqv taux bouc, zoux duqv longx, zoux duqv dunh yunh. Hnangv naaiv, ih hnoi dongh mbuo mbenc jienv hnyouv oix nzuonx hnamv daaih, yie juix njiec yiem mv douc Ging-Sou maaih buo joux waac longc jienv, maaih buo joux waac, maaih buo joux waac longc jienv dongh dorh mbuo nzuonx mingh bun mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi mbuo haih haengh jienv mingh, mbuo haih mingh haengh duqv taux bouc. Da'yietv joux waac, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic joux waac, oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Liuz da'faam joux, oix zuqc liepc dingc hnyouv njiec qaqv ei jienv Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac zoux. Hnangv naaiv benx jauv dorh mbuo haih haengh duqv taux bouc. Hnangv naaic mbuo mangc Yo^su^waa nyei ziangh maengc, yiem mv douc Ging-Sou naaiv dongh mv deix buo diuc jauv, mbuo lomh nzoih daaih mangc muonc. Haengh taux bouc, da'yietv diuc, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv, mbuo mangc wuov Ging-Sou wuov yiem da'nyeic naaiv ninh gorngv, Yie nyei bou, Mose, guei seix mi'aqv. Ih zanc meih oix zuqc jiez daaih. Benx Tin-Hungh nyei waac, benx Tin-Hungh nyei sing-qiex, benx Tin-Hungh nyei waac longc jienv. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac naaiv longc jienv haic yiem mbuo Giduc mienh nyei ziangh maengc. Mbuo gorngv taux Giduc mienh, mbuo nyei ziangh maengc, Tin-Hungh nyei waac longc jienv, benx jienv nyei qiex. Tin-Hungh nyei waac benx jienv nyei waac, dongh mbuo oix zuqc hietv hnyouv muangx. Liuz Tin-Hungh nyei waac cingx daaih bun mbuo haih hungx mingh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv benx daauh mbiec jauv, benx daauh bouc, dongh mbuo haih jiez gorn laamz cuotv bun mbuo haih mingh duqv taux bouc. Se gorngv mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ziouc piatv zorc fai nyauv, maaih nyauv nyei ziex nyungc daaih. Naaiv za'gengh gamh nziex nyei, Yo^su^waa faaux daaih zoux bieiv zeiv, dorh I^saa^laa^en Mienh. Mv norm ziangh hoc, mv norm qangx naaiv mv zeiz hungh hec, buangh zuqc I^saa^laa^en Mienh tuix bouc kouv. Liuz ninh mbuo Mose yaac daic, Yo^su^waa, Mose borng buoz mienh ninh faaux daaih zoux bieiv div dorh I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaic maaih haaix nyungc oix zuqc mingh wuov ndaangc naaiv, Tin-Hungh hiuv duqv taux ninh mbuo se tuix bouc kouv mingh nyei mv deix jauv. Laengz zingh. Hopv wuom oc. Tin-Hungh orn hnyouv Yo^su^waa buov nzamc buo nzunc gorngv oix zuqc henv yaac daamv hlo. Gamh nziex mbuo mingh mv taux bouc. Naaiv Tin-Hungh nyei waac longc jienv. Mbuo zuqc dorh daaih yiem mbuo nyei ziangh maengc. Zanc yiem mbuo nyei ziangh maengc mbuo nzuonx biauv. Mv nzunc naaiv taux bouc aqv, mbuo daaih naaiv wuic naaiv mbuo gengh taux bouc aqv. Mv baac aengx maaih ziex bouc dongh mbuo zuqc mingh hnoi jiex hnoi gan jienv Tin-Hungh mingh. Naaiv Tin-Hungh nyei waac zoux gorn-ndoqv yiem mbuo nyei ziangh maengc, dorh mbuo haih hungx jienv mingh taux dongh Tin-Hungh dingc bun mbuo wuov bouc ndau wuov. Mingh hungx mingh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Jiez gorn yiem naaiv. Aa^ndam, Ewaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ndorpc njiec. Laaix hnyouv, laaix mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Jiez gorn yiem naaiv. Liuz, fih hnangv nyei, mbuo nyei ziangh maengc se gorngv mbuo bungx ndortv, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mingh muangx ganh nyungc waac, muangx ganh nyungc qiex. Mv norm hoc I^saa^laa^en Mienh nzauh maaih nyiemv nyei qiex mbui gau. Mbuo nyei bieiv zeiv daic, Mose daic, maaih nzauh nyiemv nyei qiex tuix bouc. Tin-Hungh orn hnyouv Yo^su^waa heuc ninh mv dungx gamh nziex, oix zuqc daamv hlo, oix zuqc henv jiez daaih. Tin-Hungh nyei waac longc jienv fingv mbuo, tengx mbuo henv jiez daaih. Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc taux muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang wuov mbuo doqc mbuo ziouc buatc. Ging-Sou gorngv Yesu se hnangv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh fih ndongc fih mbaengc zuangv Tin-Hungh, mv baac ninh siev jienv ninh ganh zipv baamh mienh nyei fangx zeiv, benx dauh baamh mienh. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx waac taux daic, taux yiem ziepc nzaangc jaax daic. Yesu njoux mbuo lungh ndiev mienh, njoux lungh ndiev mienh nyei gong Yesu zoux ziangx weic zuqc Yesu muangx waac. Yesu oix jiez gorn zoux gong. Ninh mingh hungx jienv mingh wuov Jor^ndaen Ndaaih wuov jiex wuom nyei leiz, oix heuc Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Mingh taux Yo^han gorngv oix tengx goiv za'eix. O, horpc zuqc nyungc meih tengx yie jiex wuom nyei leiz. Mv baac meih daaih lorz yie, heuc yie tengx. Yo^han oix goiv Yesu nyei za'eix. Yesu gorngv hnangv nor, mbuo oix zuqc zoux. Naaiv se horpc Tin-Hungh nyei za'eix, muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Hnangv naaic Yesu ziouc jiex wuom nyei leiz. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, sienx Tin-Hungh daaih mingh mv taux bouc. Sueih mbuo nyei eix zoux sienx daaih yaac mv oix jiex leiz. Jiex liuz leiz naaiv nza'heix zoux mv duqv zuiz aqv. Jiex liuz leiz naaiv, sienx Yesu daaih naaiv jiex liuz leiz naaiv meih cuotv mv duqv loh. Maaih deix naamx la'jieqv zaux bieqc hnangv. Sienx Yesu mbungh jienv, dangh mv horpc hnyouv maaih haaix nyungc nor yie aengx lamz cuotv daaih. Cuotv Yesu mingh mv taux bouc. Yesu muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh jiex wuom nyei leiz, zipv baamh mienh nyei fangx zeiv. Ninh mv maaih zuiz, mv horpc zuqc, mv zuqc goiv hnyouv, mv baac ninh benx dauh baamh mienh hnangv mbuo nor, weic muangx waac, teix mbuo nyei zuiz, njoux mbuo. Ninh zoux nyei gong zoux ziangx aqv. Ninh paaiv ninh nyei gong njiec daaih bun mbuo sienx ninh nyei mienh yaac ei jienv zoux. Oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx, dorh mienh daaih sienx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu liuz, maiv maaih dorngx wingc gorngv mv zuqc jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic, mbuo jiex leiz biux mengh taux mbuo goiv hnyouv, mbuo guangc zuiz, mbuo nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Yiem naaiv mingh mbuo maiv maaih ganh dauh aqv. Maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo oix gan jienv ninh mingh hnangv. Mv daaux nqaang aqv. Mingh taux bouc zimh yaangh gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec mingh. Hnangv naaiv, longc jienv oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh oix bun mbuo muangx ninh nyei waac, baeng mbuo nyei m'normh muangx ninh nyei waac. Norm ziangh hoc Tin-Hungh nyei waac mbuox taux Yo^su^waa, heuc Yo^su^waa muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv wuov maaih nyiemv nyei qiex mbiouh mbiouh nyei, mv baac zuqc hnyouv nzietc nzingx hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ziex nzunc mbuo ih jaax hnoi yiem naaiv maaih ziex nyungc daaih nyauv mbuo, baeng mbuo, bun mbuo bungx lorz muangx mv haiz Tin-Hungh nyei sing-qiex, mbui gau torngv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc zorqv deix ziangh hoc hnyouv nzietc nzingx nyei dorngx, lengh nyei dorngx hnyouv caux Tin-Hungh jiu tong, muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv longc jienv mbuo Giduc mienh mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mv dungx zoux m'normh hnyouv, m'normh hoz. M'normh hoz mv muangx waac. Liuz, mv muangx Tin-Hungh nyei waac m'normh hoz. Liuz yaac mv dungx zoux m'normh heng. Hnangv nor zoux m'normh heng laeh, Janx-Taiv waac nor gorngv หูเบา. Dangh jienv m'normh hiun mv baac m'normh corc heng nyei. M'normh heng naaic hnangv nor, หูเบา mienh gorngv hnyouv yaac muangx nzengc. Zien waac mv muangx, mingh muangx jaav nyei, muangx waac-huv, muangx pa'li pa'laaix waac. Mienh douc waac-huv mbuo yaac dorh daaih muangx sienx nzengc. Aeqv, mv sienx Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem Janx-Taiv deic-bung maaih douc nor, mienh sing daaih gorngv, maaih wuov auv-guaav nyei mienv daaih zorqv m'jangc dorn. Mbuo buatc nyei, mbuo buatc jiex mbuo biauv wuov gaengh ndaangc wuov, zorqv maaih nyienh daaih ndiux jienv wuov, zorqv lui zuqv jienv maaih deix ndongx nyei muoc siqv fai haaix nor wuov, ninh hunc laih gaa. An jienv wuov liuz fiev norm baac an jienv wuov, บ้านนี้ไม่มีคนเกิดปีมะ. Mv norm biauv, fiev jienv waac gorngv mv norm biauv mv buonc mienh naaiv, mv maaih m'jangc dorn, dongh wuov cuotv seix zuoqc naang. Naang naaic gorngv-baeqc, เกิดปีมะ naaic, มะ hnyouv, มะเสง, มะโรง งูใหญ่ มะเสง งูเล็ก. Domh naang, zuoqc naang. Liuz haaix nyungc dorh ndiux jienv wuov nzauh heix haic, wuov sing daaih gorngv hnyouv daaih, auv-guaav nyei mienv daaih zorqv m'jangc dorn, m'jangc dorn daic camv haic. Nzauh heix mbuo nyei nqox daic, fiev an jienv wuov. Liuz haaix buonc mienh, buonc mienh ndiux, buonc mienh ndiux, ndiux nzoih nzengc, m'normh heng. Hnangv hnoi gorngv haiz, fin-saeng gorngv nduov ndau naaiv bung gorngv mingh naetv wuov maaz, maaz baeqc. Yie haiz deix ninh mbuo gorngv deix mv baac mv hiuv. Mv hiuv maaih haaix dauh ndiux sopc yaac maaih, ndiux jaux. M'normh heng. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc jienv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaiv benx Tin-Hungh nyei za'eix, oix bun mbuo dauh dauh haih mingh duqv taux bouc, haengh duqv taux bouc. Mbuo haih haengh duqv taux bouc jiez gorn yiem naaiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih muangx haaix dauh nyei waac? Zaangh haaix dauh nyei waac? Da'nyeic, mbuo gorngv taux mbuo longc jienv da'yietv joux waac naaiv oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac longc jienv yiem mbuo Giduc mienh nyei ziangh maengc, mbuo oix zuqc dorh daaih zaangh, dorh daaih longc, longc jienv yiem mbuo ziangh maengc weic bun mbuo haih yangh hngongx mingh horpc jauv, mingh zoux duqv, mingh duqv taux dorngx, zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, zoux duqv dongh Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei. Liuz da'nyeic, maaih laanh dangv zuqc nyei jauv dongh zoux bun mbuo tuix bouc, mingh mv taux bouc. Fih hnangv nyei, Yo^su^waa yiem naaiv, mv laangc mangc gaax maaih haaix nyungc. Maaih gamh nziex jiex daaih nyei sic. Mv norm ziangh hoc, mv norm qangx naaiv, I^saa^laa^en Mienh maaih gamh nziex nyei sic hnangv jiex gorngv nor wuov. Gamh nziex jiex daaih nyei sic weic zuqc hnyouv I^saa^laa^en Mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux m'nqorngv ngaengc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh laengz bun deic-bung, longx haic nyei deic-bung, se Kaa^naa^an Deic-Bung, bun ninh mbuo dorh ninh mbuo cuotv. Hnangv naaic mingh, Mose dorh jienv cuotv daaih, mingh taux yiem deic-bung-huaang Kaa^ndetc wuov, paaiv 12 laanh mienh cuotv mingh caaiv juoqv, mingh mangc gaax wuov norm deic-bung se hnangv nor. Mingh dong, mingh naamh, mingh naamh mv bung, baqv, dong naamh fai orqc, baqv. Mingh nzengc 40 hnoi mv deix mingh, mingh nzuonx daaih, buatc wuov deic-bung longx gorx mv fiungc aqv. A'ngunc biouv, buoz-tau biouv naaic ziangh joih nyei hlo gorx mv fiungc, yietc dauh zungv gaeng mv dongz, yietc dauh zungv dorh mv dongz, i dauh zuqc gaeng jienv dorh nzuonx. Mienh zuov jienv muangx gaax wuov norm deic-bung hnangv deix nor mbuo oix mingh wuov. Haaix dauh yaac zuov jienv muangx. Mbuo nyei deic-bung, mbuo oix mingh nyei dorngx wuov hnangv deix nor maaih nyei fai mv maaih? Wuov deix taux daaih aqv. Gorngv loh, wuov deic-bung longx gorx mv fiungc aqv. Ndau-touv longx gorx, nangh nzung nqaiv nzorng nzorng nyei fai? Mv hiuv lorqc. Mv hiuv loz-hnoi mienh gorngv mangc deic-bung naaic zuqc mangc nangh nzung nqaiv. Mangc gaax ndeic wuov ndau longx mv longx zuqc mangc gaax maaih nangh nzung biuih nor wuov ndau longx. Ndau longx gorx mv fiungc, mangc gaax naaiv biouv, ziangh joih nyei, mbuo zungv nyiemc mv dongz zuqc gaeng jienv. Haaix dauh yaac a'hneiv gorx, wuov mbuo nyei deic-bung aqv. Mv baac hnangv nor, deic-bung longx gorx mbuo maaih nyei, mv baac daaih zoih fin-saeng gorngv, longx se longx naaiv, corc maaih mv baac. Mv baac wuov norm deic-bung maaih hieh mienh, nyanc mienh, waac-huv aqv. Mbuo naaiv faix gorngv mv fiungc, ninh mbuo hlo gorx ziangh daaih nqengh daaih nqengh nyei hieh mienh, nyanc mienh. Wuov nzunc naaiv deix waac sing buangv ndopv-liuh aqv. Yietc dauh gorngv jiex, waac-huv naaiv douc nyanc mienh zungv nyanc deix mi'aqv fai? Daaih loh mienh daaih yiem wuov ndopv-liuh wuov, nguiz-nguiz nyei, mbiouh-mbiouh nyei. Mv gaengh daic, mv baac gorngv daic aqv. Mv gaengh mborqv yaac nyiemv aqv. Bun ga'qiex dorh aqv. Mv muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx ga'qiex dorh, muangx mienh gorngv waac-huv, coqv huv aqv. Dongh mv deix 10 dauh mienh gorngv mingh mv duqv. Norm deic-bung naaic longx nyei mv baac maaih nyanc mienh nyei mbuo naaiv. Mingh taux naaiv mbuo nyanc nzengc aqv lorqc. Mv hiuv yie haiz mienh gorngv daaih naaiv deic-bung yaac maaih Janx-Meigaa nyanc mienh. Maaih deix zungv gamh nziex mv daaih, aengx daux nqaang maaih nyei orqc. Gengh nyanc ziex dauh mienh mv bei mv hiuv. Mv baac Janx-Meigaa yiem nyei dorngx zungv oix bun mienh mingh orqc. Mbuo naaic nzengc nzengc daaih taux zorqv Janx-Meigaa nyei nyanc nzengc. mv hiuv mbopv njaih hnyouv oc. Janx mienh maiv nyanc. Naaiv deix waac-huv gorngv aqv. 10 dauh qiex camv nyei oc, sung buoz hingh aqv. Nzuonx, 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 yie mbuo nzuonx hnangv nor naaic, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo nyei oc, yie mbuo nyei auv, nyei aa guv aa naaic aa taenc hnangv, gorngv aa dutv aa taenc, daaih nzengc aqv. Nguiz nguiz nyei nyiemv, Tin-Hungh aah, meih dorh yie mbuo daaih naaiv nziex hnyouv. Mose aah, meih dorh yie mbuo daaih naaiv nziex hnyouv. Dorh yie mbuo nyei auv-jueiv, dorh yie mbuo daaih daic, yie mbuo yiem jienv I^yipv Deic-Bung longx gorngv mv fiungc aqv. Maaih orv. Mv hiuv orv hnyouv orv lengh mv bei, yie mbuo kouv gau zanc nouh duqv cuotv daaih aqv corc. Laengz zingh. Ninh mbuo nzauh gorx yie longc hnyouv tengx yie. Mv nzauh lorqc, zien mv nzauh lorqc. Yie gengh gorngv daux, yie naaic gorngv waac gorngv daux mienh se gorngv cou nyei oc. Deix gorngv waac daaih, liuz wuov, daux zuqc fai jatv zuqc haaix dauh, maaih deix cuotv zuqc haaix dauh nor, tov guangc nqoi. Yie mv hiuv lorqc, se gorngv dorngc zuqc nor, mbuo gorngv mbuox zaqc nyei, yie njiec nyei lorqc. Tov zuiz yaac, tov zuiz yaac duqv nyei. Wuov hnoi guei liemh taux gorngv, yie funx jienv gorngv yie daauh muonz yie zunh doz, mv baac ninh mbuo tiuv schedule, mv baac ninh gorngv mbuox yie, mv duqv butv qiex oc. Yie zungv oix butv aqv lorqc. Se gorngv yie butv nyei qiex domh wuov gox daaih naaiv, butv nyei qiex naaic mv hungh hec nduov oc. Hnangv naaic, naaiv se gorngv deix caax deix cuotv. Maaih jiex daaih nyei sic. Hnangv naaic, 10 dauh mienh gorngv nzuonx hnangv, nzuonx hnangv mv mingh. Yo^su^waa caux Kaalepv i dauh gorngv mbuo zuqc mingh. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mv dungx gamh nziex. Norm deic-bung Tin-Hungh liuc leiz bun mbuo. Mbuo zuqc bieqc mingh zorqv naaic, mbuo naaic fungx haih ndongc mbuo Tin-Hungh henv. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac wuov deix 10 dauh gorngv, mv mingh, mv mingh. Yo^su^waa mbuo nzauh aqv, nzauh gorx betv ndongc mbuo lui. Wuov deix zuangx mienh zorqv la'bieiv daaih zungv oix hnyouv, oix zong Yo^su^waa daic. Yie mbuo gorngv nzuonx, meih gorngv mingh. Yo^su^waa oix mingh taux bouc, dongh Tin-Hungh paaiv mingh wuov. Mv baac wuov deix oix nzuonx. Naaiv laaix norm dorngx Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz zuqc youh deic-bung-huaang 40 hnyangx, bun 20 hnyangx wuov deix faaux maengx wuov deix mienh wuov m'nqorngv ngaengc wuov deix youh jienv deic-bung-huaang daic, mingh mv taux. Yiem naaiv nzamc leiz-latc setv mueiz naaiv, Mose yaac yiem wuov ninh jaa nyei waac heuc Yo^su^waa dorh I^saa^laa^en Mienh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh zunh nyei nqa'haav laai nyei doz naaiv, nzamc leiz-latc hnangv ninh zunh gorngv Tin-Hungh nyei waac, heuc I^saa^laa^en Mienh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx jienv nyei waac, dongh mbuo oix bieqc mingh yiem wuov norm deic-bung wuov, duqv dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei deic-bung, longx haic nyei deic-bung, mbuo duqv liepc ziangx nguaaz-gorn yiem wuov, duqv baengh orn, kuh yiem kuh nyanc, dongh mbuo mv zuqc njiec haaix nyungc qaqv wuov, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc zoux, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv, laaix jiex daaih naaiv nyei sic, gamh nziex taux jiex daaih nyei sic dangv jienv naaiv. Fih hnangv nyei, mbuo nyei ziangh maengc yaac buangh zuqc jiex daaih nyei sic, mbuo piatv zorc nyei jauv ziex nyungc. Mbuo maaih hnyouv oix zoux longx, zoux horpc, mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih ndorpc njiec nyei, haih piatv nyei, mv zeiz baac baac, mv baac caqv-bouc haiz maaih nyei. Hnangv naaiv, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo gamh nziex haic laaix naaiv deix jauv dangv zuqc laanh jienv bun ninh mbuo gamh nziex mv mingh wuov ndaangc. Fih hnangv nyei, mbuo ziex nzunc mbuo haiz yietv jangx taux naaiv mbuo haiz piatv nyei jauv, mbuo suei suei, suei liuz daaih aengx suei, Maaih deix zungv mv gaengh, mv gaengh borngz, hnangv gorngv suei mi'aqv, nyiemc suei mi'aqv. Suei nyanc jiex nduei. Mv zeiz laaix nyanc jiex nduei, laaix mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv, I^saa^laa^en Mienh gengh maiv wuonv haiz tuix bouc, haiz tauv domh qiex gengh, mv baac oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mv dungx bun ganh nyungc daaih laanh dangv mbuo. Mbuo haih piatv haih ndorpc njiec nyei, mv baac zuqc jiez sin daaih naaiv. Jiex mingh maaih nzauh nyiemv nyei qiex, hnangv jangx gorngv nor wuov, jiex daaih 40 hnyangx naaiv mv deix jauv naaic, hnangv dongh linh nor zunc jienv daaih haeqv I^saa^laa^en Mienh. Mbuo gamh nziex taux jiex daaih nyei sic. Liuz, Ging-Sou gorngv Mose daic, maaih nzauh nyiemv nyei qiex, maaih tauv domh qiex tuix bouc nyei, maiv oix mingh aqv. Zoux Ging-Sou gorngv Mose zoux Ziouv nyei bou. Tin-Hungh paaiv Mose dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Ging-Sou gorngv maiv haaix dauh douc waac mienh hnangv Mose, dongh Tin-Hungh hmien doix hmien caux ninh gorngv waac. Liuz yaac maiv haaix dauh douc waac mienh hnangv Mose, dongh Tin-Hungh paaiv ninh mingh yiem Faalo Hungh nyei nza'hmien caux ninh nyei zuangx jien nyei nza'hmien caux I^yipv Mienh nyei nza'hmien zoux mbuoqc horngh haic nyei sic hnangv Mose. Liuz yaac maiv haaix dauh douc waac mienh hnangv Mose, dongh Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx zoux mbuoqc horngh haic, gamh nziex haic nyei sic hnangv Mose. Mose zungv daic mi'aqv. Liemh Yo^su^waa ganh yaac zungv haiz gamh nziex hnangv jaax gorngv nor, cingx daaih Ging-Sou Tin-Hungh cingx daaih nzamc taux buo nzunc gorngv oix zuqc hnyouv henv yaac zungx jienv daamv. Maaih dauh mienh morz natv jienv gorngv heuc zuqc mingh paaix daamv, heuc tov tengx daux gaux. Gengh gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Loz-hnoi gorngv nzengc janx nyanc daamv nzunc, janx paaix daamv, heuc tov tengx daux gaux. Maaih dauh yiem ga'hlen gorngv mv duqv gamh nziex lorqc. Yie zungv paaix mingh niaa. Yie zungv zuqc paaix mi'aqv, mv zuqc gamh nziex. Maaih daamv mv baac gamh nziex nyei, mv maaih daamv mienh zungv mv gamh nziex. Mose daic maaih nzauh nyiemv nyei qiex, maaih deix mbuo maaih ziex nyungc qiex daaih haeqv mbuo, zoux bun mbuo gamh nziex, gorngv haeqv, bun mbuo gamh nziex mv laamz mingh wuov ndaangc, ndortv sienx fim, gamh nziex naaiv gamh nziex wuov. Naaiv dangv zuqc bun mbuo hnyouv mv haih mingh wuov ndaangc. Tin-Hungh nyei waac longc jienv, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mv dungx muangx henh mbienx waac. Bun ga'nyiec pa'li pa'laaix nyei qiex daaih dangv mbuo, dang gorqc mbuo, baeng mbuo naaiv, bun mbuo yangh pien. Liuz da'faam sic, maaih kouv caux aqc haic nyei sic yiem wuov ndaangc maengx zuov jienv zuqc buangh. Maaih kouv haic nyei sic, aqc nyei jauv, yiem wuov ndaangc dongh mbuo oix mingh nyei wuov. I^saa^laa^en Mienh fih hnangv. Jiex daaih nyei sic zungv kouv gau youh deic-bung-huaang. Liuz dongh dorh mbuo wuov dauh Mose zoux duqv mbuoqc horngh haic nyei sic ndongc naaic, ninh yaac mv yiem aqv, guei seix mi'aqv. Liuz aqv, liuz aengx mingh wuov ndaangc naaiv gauh maiv hungh hec, maaih aqc nyei jauv yiem wuov ndaangc zuov jienv oix zuqc buangh. Maaih haaix nyungc? Maaih Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom ndo. Ging-Sou gorngv doix wuov norm ziangh hoc naaic siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc, Jor^ndaen Ndaaih wuom naaic buangv kamx mienz cuotv ga'nyiec nzengc. Zungv nziex maaih wuom-zunc, liemh caeng-mbeix hlo mv bei. Ging-Sou mv gorngv lorqc. Daaih hnyangx yie mingh Janx-Lauv deic-bung wuov, yie caux Moix Henry mingh, yiem jiex ndaaih nyuonh bung cuotv bieqc wuov nzangv faix nyei. Wuov jiex naaic ba'douc cuotv daaih maaih la'bieiv camv nyei, jangv naaic faix nyei. Ba'douc baav wuom beqv gorx seix gorx. Mbuo zungv mangc mangc zungv nzauh heix jangv naaic haih mingh zong la'bieiv orqc, mangc wuom-zunc hlo gorx lorqc, dorngx baav naaic. Maaih Jor^ndaen Ndaaih ndo nyei wuom. Yie zungv mv haih siou wuom naaic hnangv nor. Wuom Jor^ndaen Ndaaih, wuom ndongc naaic camv naaic, wuom aengx buangv nzengc hnangv nor, haih naqv duqv nzengc, hopv duqv nzengc. Aengx maaih hnyouv Jor^ndaen Ndaaih wuom ndo, maaih Ye^li^ko Zingh laatc hlang. Jor^ndaen Ndaaih wuom yaac hlo, ndo yaac ndo. Aengx maaih Ye^li^ko Zingh wuov laatc, mbaengx daaih mbaengx wuov, wuov hlang. Mbuo hnangv nor haih mbiaa duqv zaaix, mingh gaeqv hauv goix ndiangx, maiv siau aqv. Mv taux bouc. Gamh nziex jienv naaiv, naaiv dangv zuqc aqv. Yietv hnamv taux hnangv, mingh mv taux, zungv mv gaengh mingh. Hnamv taux hnangv, zungv hnamv mv taux aqv. Mingh nor hnangv haih taux. Maaih Ye^li^ko Zingh laatc hlang, maaih win-wangv hlo yaac hlang, yaac henv haic. Hnangv jangx gorngv wuov deix hieh mienh. Naaiv benx ปัญหา dongh mbuo zuqc mingh daaih taux naaiv haiz fin-saeng zunh doz, haengh taux bouc taux ziangx aqv loh, bouc nyungc. Yiem naaiv norm daaih fin-saeng cui jienv, yiem jienv naaiv, liuz dangh nzuonx mingh jauv-bouc go nyei oc. Liuz maaih ziangh hoc mbuo nzuonx taux jiu-baang, nzuonx taux mbuo nyei biauv, mbuo dorh mbuo hmuangv doic yiem jiu-baang maaih ziex nyungc mbuo gan Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh oix mingh taux bouc naaiv. Maaih ziex nyungc dongh wuov daaih laanh dangv jienv bun mbuo tuix, zoux bun mbuo tuix bouc. Maaih nyei benx norm fangx naaiv. Maaih deix taux maiv horpc, meih yaac oix hnangv naaiv, yie oix hnangv naaiv. Hnangv naaiv, fu'jueiv fin-saeng gorngv taux horpc fim dongh eix wuov. Meih oix hnangv naaiv, yie oix hnangv naaiv. Zien nor mbuo maaih hnyouv oix zoux longx nyei lorqc. Mv baac meih buatc yietc norm gorqv, yie buatc yietc norm gorqv. Liuz hnangv nor, maaih dorngx fin-saeng daaih hnamv hnamv, maaih la'nyauv nyei jauv. Maaih deix hmuangv doic, mbuo oix dorh hmuangv doic gan longx Tin-Hungh mingh taux bouc i hmuangv, yaac mv dauh goiv yaac maaih. Mv baac mv deix naaiv, mbuo maaih Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo, dorh mbuo, bun mbuo haih mingh duqv taux bouc. Mv baac yie mbuo i hmuangv aengx caax diqv dien, dorh i hmuangv jauv daaih gorngv mv dorngc haac. Yie diev mv nangc duqv yuoqv. Dorh yuoqv nor yie nyungc waan aengx, waan dangh auv yaac gorngv, juangv haic. Daaih juangv nyei ziangh hoc mbuo ndaaih haiz deix deng, mv haiz juangv, haiz namx deix hnangv. Auv yaac sin zinx aqv, ndenx aqv. Mbuo zungv haiz deng kuh yiem hnangv, ninh yaac zorqv hitv koi jienv. Maaih ปัญหา. Mbuo yuoqv mbuo koi, ninh yaac gorngv juangv. Zuqc duqv mbuo haiz namx hnangv mv juangv, ninh yaac gorngv, zuqc koi hitv aqv. Hnangv nor nyungc caangh laangh daaih, mbuo zuqc muangx. Caangh laangh daaih, taux yuoqv ziangh hoc yie ganh koi oc. Maaih gorngv, yie ganh koi daetv dangh, yie liuc leiz. Liuz koi daaih se gorngv meih juangv nor, meih haih namx nor, zorqv lui-siouv zuqv jienv, zorqv suangx homc jienv. Taux wuov nzunc naaiv mbuo lomh nzoih baengh orn nyei yiem mv zeiz. Hnangv naaic, fih hnangv nyei, mv duqv yie gorngv dorngc meih fai? Gorngv gorngv maiv longx. Hnangv naaic, taux yie ziangh hoc oc, yie koi naaiv, ninh namx daaih liuz nor, mbuo haiz namx laangh aqv, ninh zungv haih juangv, zorqv lui-siouv zuqv jienv. Taux juangv nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor aqv. Yie haiz ninh mbuo maaih deix jatv, mv baac yie mv jaiv lui-houx lorqc. Mbuo hnamv mingh gauh go naaiv, yie zungv hnamv mv zaic oc. Ok. Mbuo jatv daaih ndanc zuqc deix, yie mienh nditv zuqc deix. Maaih laanh dangv zuqc nyei jauv camv nyei. Jor^ndaen Ndaaih wuom ndo, Ye^li^ko Zingh laatc hlang, yaac maaih win-wangv henv. Hnangv naaic, mv baac mbuo mv dungx gamh nziex. Mv dungx dorh jiex daaih nyei sic daaih laanh dangv mbuo, zoux bun mbuo tuix bouc. Mbuo haih ndorpc njiec, mbuo haih zorc, mbuo aengx jiez sin daaih hnangv fu'jueiv hoqc yangh jauv, yietc gunv ndorpc gunv hlo, mbuo aengx jiez sin daaih hnangv Bide zoux nyungc zeiv. Ninh ndorpc njiec, ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc. Gorngv dongh ninh mbuo zorqv Yesu mingh wuov, caux Yesu juangc daic, juangc biouv, mv gunv haaix dauh biaux nzengc, yie mv biaux. Yesu daic haaix, yie daic wuov juangc biouv. Mv baac Yesu hnangv nor gorngv, ih muonz lungh mv gaengh njang aqv, meih zungv mv nyiemc yie buo nzunc. Bide gorngv, mv maaih lorqc. Gorngv duqv henv gorx, mv baac ninh mbuo zorqv Yesu, sai-gorx mbuo biaux nzengc. Bide biaux gorx jangx zuqc ninh laengz duqv henv gorx niaa, go go nyei daaih ciepv deix ciepv deix. Ninh mbuo dorh Yesu mingh siemv wuov. Ngaanh taux wuov buatc ciepv ciepv gengh, ov, naaic Yesu sai-gorx niaa. Bide hnangv nor gorngv, mv zeiz, yie mv hiuv duqv Yesu. Juangv haic, ciepv ciepv gengh kengx yie nzaaux douz. Ov, douz njang daaih, naaic Yesu sai-gorx niaa. Bide niaa, mv zeiz, yie mv hiuv duqv Yesu. Taux da'faam nzunc, zeiz aqv, zeiz ziangx naaiv Gaa^li^li Mienh muangx jienv qiex naaic, ganh nyungc ei. Bide laengz waac houv jienv, mv zeiz, yie mv hiuv duqv. Jai ziouc nqaaix, nyiemc Yesu ndorpc njiec, hnyouv mun haic cuotv mingh nyiemv. Mbuo gorngv duqv henv ndorpc. Liuz Yesu nangh daaih, Bide mbuo m'nzorqv mbiauz, duqv zorqv mv duqv mbiauz. Yesu yiem wuov zuov jienv mbuo mangc la'buo. Yesu ziqv jienv mbiauz yiem wuov, mbenc ziangx lungh ndorm hnaangx heuc ninh mbuo cuotv daaih. Duqv mbiauz nyei mv duqv. Yesu naaic, nyanc liuz Yesu naaic Bide, Bide, meih hnamv yie nyei? Bide nor gorngv, hnamv nyei lorqc, Ziouv aac, yie hnamv meih nyei. Goux yie nyei ba'gi yungh oc. Yesu naaic buo nzunc, hnamv nyei, hnamv nyei, hnoi wuov, zaih zoih gorngv wuov, buo nzunc lengc jeiv buo nzunc. Bide haiz hnyouv mun, jangx taux zinh ndaangc wuov, zatv dorngc mingh naaiv. Hnyouv mun haic. Ninh mv nyiemc Yesu buo nzunc, zinh ndaangc gorngv duqv henv nyei. Laengz daic weic Yesu. Taux ziangh hoc za'gengh Yesu mingh daic ziangh hoc mbuo biaux daic aqv. Biaux. Ih zanc Yesu nangh daaih zien Yesu. Yesu gorngv, Goux yie nyei ba'gi yungh oc. Uix yie nyei ba'gi yungh oc. Mbuo maaih qangx haih ndorpc njiec, haih piatv njiec, mv baac aengx jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, mv dungx tuix bouc. Hnangv naaiv, dorh jiex daaih nyei jauv wuov, piatv zoix jauv daaih zorc bun mbuo, bun mbuo aengx haih yangh mingh wuov ndaangc. Aamen nyei fai? Aamen. Maaih deix ndorpc liuz nor mv oix zoux aqv nor. Hnangv naaic mbuo zuqc aengx jiez sin daaih. Liuz, da'faam, mangc Tin-Hungh zoux zien bieiv zeiv dorh jauv. Yiem naaiv Ging-Sou da'nyeic wuov, Yie nyei bou, Mose, guei seix mi'aqv. Ih zanc meih oix zuqc jiez daaih. Mose daic mi'aqv. Mose guei seix mi'aqv. Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox Yo^su^waa, ih zanc, ih zanc, mv dungx hnamv taux jiex daaih nyei wuov, mangc mingh wuov ndaangc. Ih zanc meih oix zuqc jiez daaih cau hmien mangc Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux zien bieiv zeiv dorh jauv I^saa^laa^en Mienh. Mose zoux Ziouv nyei bou hnangv. Ninh dorh I^saa^laa^en Mienh daaih gan Tin-Hungh, mangc Tin-Hungh zoux zien bieiv zeiv dorh jauv. Lungh hnoi zanc Tin-Hungh longc mbuonx-ndiouh dorh jauv. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mangc jienv wuov mbuonx-ndiouh mingh. Mv gaengh mingh nyei dorngx, mingh jiex dorngx mv baac mangc jienv naaic mingh, mv dorngc jauv, maaih Tin-Hungh zoux bieiv dorh jauv. Lungh muonz zanc maaih douz-ndiouh dorh jauv. Mbuo mangc jienv mingh. Tin-Hungh zoux zien bieiv zeiv dorh jauv. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih Tin-Hungh zoux zien bieiv dorh mbuo. Ziex nzunc se gorngv mbuo mangc mienh, mangc pien mangc jiex naaiv, naaiv haih haeqv mbuo. Mienh mau nyei, mv baac Tin-Hungh maaih qaqv. Tin-Hungh zoux zien bieiv zeiv. Tin-Hungh se zoux zien I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv. Tin-Hungh corc ziangh jienv nyei. Mose daic mv baac Tin-Hungh mv daic. Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv mangc Tin-Hungh. Mangc Tin-Hungh liuz oix zuqc hnangv nor, oix zuqc jiez sin daaih. Ninh gorngv oix zuqc jiez daaih naaiv, mv zeiz gorngv wuov zanc aqv, ih zanc aqv. Oix zuqc nyie daaih, oix zuqc nzang daaih, jiez sin daaih, hungx mingh wuov ndaangc, mangc mingh wuov ndaangc, mbenc ziangx suiv cuotv mbuo yiem nyei dorngx aqv. Joux waac naaiv maaih leiz hnangv naaiv, mv joux waac jiez daaih naaiv, mbenc ziangx suiv cuotv mbuo yiem nyei dorngx aqv. Mv zeiz zueiz jienv naaiv nzauh, mv zeiz zueiz jienv naaiv nyiemv hnangv, maiv haih taux bouc. Gamh nziex naaiv nzauh wuov, maiv haih taux bouc. Zeiz hnamv jienv naaiv, hnamv jienv naaiv liuz mv oix mingh, liuz hnamv daaux nqaang mingh I^yipv Deic-Bung, yangh loz-jauv, yangh loz-leiz, hnamv naaiv hnamv wuov, maiv haih mingh deix, nzuotc mingh nzuotc daaih. Oix zuqc jiez sin daaih suiv cuotv mbuo yiem nyei dorngx. Mbuo mienh naaiv, nor hoc I^saa^laa^en Mienh nzauh jienv naaiv, Tin-Hungh gorngv heuc, Tin-Hungh nyei waac heuc zuqc jiez sin daaih. Mbuo mienh nzauh, maaih nzauh, dorh nyungc dorh nyungc daaih jauv daaih nzauh. Yie mangc mienh gox mienh nor, mienh gox mienh zuangx jienv guaa wuov biauv-hlen aqv. Yie mingh mangc nor, caux mbuo nziaauc nor, buatc mbuo guaa, guaa longx nyei, ziangh guaa. Liuz nor, yie gorngv, Ov, ziangh duqv guaa longx haic, zuangx duqv guaa longx haic. Ov, mv gaengh nzauh. Mienh nzauh, bun guaa yaac caux jienv nzauh nyei aqv. Gaanv nzauh. Guaa nzauh nor, hnangv nor, yietc zei nzauh nor kuv nyei. Zeiz haaix ndau nor, maaih setv ih haaix mbuo dorh guaa daaih, guaa nzauh nor, maaih deix nqa'haav deix nor zungv haih nzengc aqv. Guaa yietc zei nzauh, yietc zei kuv, zeiz haaix. Mv baac mienh nzauh ni, kuv nyei fai? Mienh nzauh nor, yie gorngv mbuox ninh, mienh nzauh mv kuv. Mienh nzauh nor mv kuv, mv kuv yiem, mv kuv yiem. Guaa yietc zei nzauh yietc zei kuv. Hnangv naaiv mbuo mv zuqc dorh jiex daaih nyei sic daaih nzauh, dorh naaiv dorh wuov daaih nzauh, dangv mbuo bun mbuo mv haih mingh wuov ndaangc. Hnangv naaiv, yietc zei nzauh naaiv yietc zei kouv, nyanc mv kuv, bueix mv njormh. Nyanc yaac mv kuv, bueix yaac mv njormh aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh mv oix bun mbuo nzauh. Mbuo mangc Tin-Hungh zoux Ziouv dorh mbuo zuqc cau hmien, mv zeiz ndoqv jienv njiec nzauh, yiem jienv wuov hnangv, mv haih mingh mv taux bouc. Oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac suiv jiex, jiez sin daaih. Orqc, naaiv se da'yietv nyungc, longc da'yietv joux waac. Nduqc joux waac hnangv ndongc naaic ndaauv. Jiex mingh naaiv da'nyeic joux waac dongh haih yiem Yo^su^waa nyei ziangh maengc dongh Tin-Hungh gorngv mbuox nyei wuov, haih mingh duqv taux bouc. Da'nyeic, oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz waac. Heuc Yo^su^waa, mv daan jangx ninh gorngv heuc Yo^su^waa oix zuqc jiez sin daaih dorh I^saa^laa^en Mienh jiex Jor^ndaen Ndaaih naaiv. Liuz Tin-Hungh laengz nyei waac yiem naaiv ninh gorngv, Da'faanh meih nyei zaux-benv caaiv nyei norm-norm dorngx, yie oix jiu bun meih mbuo nzengc, benx Tin-Hungh laengz nyei waac. Oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei waac. Mv daan muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv, liuz kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei waac. Yiem Ging-Sou maaih Tin-Hungh laengz nyei waac camv gau bun mbuo, orn mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou nyei waac benx douz, benx dang, ziux mbuo yangh nyei zaux-mbiec, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, bun mbuo haih mingh duqv taux dorngx. Hnangv naaic mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh laengz bun deic-bung, bun I^saa^laa^en Mienh benx deic-bung, bun ninh mbuo duqv nzipc nyei buonc. Laengz bun deic-bung, Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham cuotv yiem Haalaan meih mingh, dongh Tin-Hungh oix bun norm deic-bung, Kaa^naa^an deic-bung wuov. Apc^laa^ham ei jienv Tin-Hungh nyei waac cuotv. Ninh zungv mv gaengh taux jiex, mv mingh jiex, mv baac ninh mingh ei jienv Tin-Hungh nyei waac cuotv, ninh mingh. Mingh taux yaac za'gengh buatc. Liuz yietc kang suiv jiex yietc kang, Tin-Hungh gorngv, Yie zorqv norm deic-bung jiu bun meih caux meih nyei zeiv-fun nzipc nyei buonc deic-bung. Hnangv naaiv, Tin-Hungh laengz bun deic-bung. Tin-Hungh zungv dingc ziangx gapv-jaaix, a'jang mbuo gorngv wuov, mbuo doqc mingh wuov, dingc ziangx gapv-jaaix yiem dong bung You^fe^ditc Ndaaih mingh taux fai bung wuov, Mediterranean Koiv. Aengx yiem naamh bung mingh taux baqv bung wuov, naamh bung yiem deic-bung-huaang mingh taux wuov jiex Le^mbaa^norn Geh. Hnangv naaiv go nyei. Liuz Tin-Hungh dingc ziangx gapv-jaaix. Yie dorh daaih hnamv Tin-Hungh nyei kuv fienx. A'hnoi buatc mbuo taan deix taux gorngv taux kuv fienx. Jiex Kaeqv deic-bung, Vietnam deic-bung, Laauh Guoqv, kuv fienx nyei gapv-jaaix. Tin-Hungh bun mbuo hnyouv huv fienx nyei gong bun mbuo zuqc zoux. Yiem naaiv mbuo oix zuqc haengh mingh taux bouc zoux Ziouv nyei gong, maaih buonc. Mbuo mv duqv mingh mv baac hnangv support ninh mbuo, dengv taux mv deix gong. Hnangv naaiv benx Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh zungv dingc ziangx. Tin-Hungh gorngv, da'faanh meih nyei zaux-benv zaux caaiv njiec taux haaix, ninh zorqv bun meih nzengc. Naaiv Tin-Hungh laengz nyei, laengz bun deic-bung. Liuz, da'nyeic nyei laengz haaix nyungc? Ziouv laengz bun hingh jiex win-wangv. Mv daan bun deic-bung hnangv, yiem wuov deic-bung maaih mienh camv, maaih mienh hlo, ndongc haaix aqc. Mv baac Tin-Hungh laengz caux yiem. Liuz Tin-Hungh yaac hnyouv laengz caux ninh mbuo yiem. Tin-Hungh yiem wuov ndaangc, Tin-Hungh yiem nqa'haav, Tin-Hungh oix tengx ninh mbuo duqv hingh jiex ninh mbuo nyei win-wangv. Tin-Hungh laengz nyei waac. Mv gunv maaih ปัญหา ndongc haaix hlo, maaih ปัญหา ndongc haaix camv, maaih Tin-Hungh nyei, mangc Tin-Hungh. Tin-Hungh laengz waac, Tin-Hungh caux yiem, Tin-Hungh mv guangc. Tin-Hungh laengz caux Yo^su^waa yiem oc, tengx ninh haih mborqv duqv hingh win-wangv, duqv hingh. Gorngv Tin-Hungh laengz gorngv maiv leih nqoi yaac maiv guangc. Ziouv caux yiem norm-norm dorngx. Tin-Hungh caux yiem norm-norm dorngx, dongh ninh mingh nyei, bun ninh mbuo duqv hingh nyei ziangh hoc longc taux mbu'ziex. Ninh gorngv, maiv gunv meih mingh taux haaix, weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Tin-Hungh caux mbuo yiem naaiv. Tin-Hungh caux mbuo yiem nzuonx mbuo nyei biauv, yiem norm-norm dorngx. Mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh laengz caux mbuo yiem, dorh mbuo, goux mbuo, tengx mbuo. Ziex nzunc mbuo, Tin-Hungh laengz nyei waac mbuo maiv kaux, liuz mbuo kaux mbuo ganh. Dorh Tin-Hungh mingh an jienv ga'hlen go nyei ndaangc. Mv nzunc naaiv mv oix bun Tin-Hungh juangc jauv aqv oc. Liuz, naaiv mbuo gorngv taux Tin-Hungh caux mbuo yiem norm-norm dorngx, mv zeiz dorngx baav hnangv. Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih duqv hingh jiex win-wangv. Yiem Ging-Sou Siang-Ngaengc Waac, Baulo yaac gorngv, mbuo Giduc mienh mbuo haih duqv hingh jiex, mbuo hingh jiex win-wangv. Tin-Hungh zungv hnyouv heuc oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei hnyouv, mbuo haih henv yiem Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc kaux Giduc benx mienh henv mienh. Mbuo maaih Ziouv Yesu, jang gorngv Yesu hingh jiex wuov, maaih Yesu caux mbuo yiem, gauh hlo jiex dongh mbuo sienx nyei Ziouv, gauh hlo jiex. Hnangv naaiv, Baulo gorngv heuc oix zuqc hnyouv zorqv Tin-Hungh bun daaih nyei wuoqc ginc zuqv jienv liuz, caux win-wangv mborqv jaax. Maaih orqv nyei mbuo nzuonx mingh mbuo buangh ziex nyungc benx seix hnyouv nyei sic. Hnangv naaiv dongh mbuo zuqc hnyouv, oix zuqc borngz. Mv baac Ziouv Tin-Hungh laengz caux mbuo yiem. Hnangv naaiv mbuo dorh mingh doqc yiem E^fe^so Sou 6 zaang wuov, mbuo doqc mingh, longc hnyouv, longc zien leiz zoux hlang sai jienv. Maaih juqv siec nyungc oc. Yie, mbuo jangx duqv nyei fai? Longc zoux horpc nyei, zoux horpc nyei jauv zoux hietc jaav buang jienv la'kuotv. Liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx zoux heh daaih mbenc nzoih. Longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv. Liuz Saadaan buonv daaih nyei maaih douz nyei forng-cang. Maaih mienh nduov mbuo, bun mbuo hnyouv baeng, mbuo cuotv caax cuotv piatv jauv mingh mv taux. Hnangv naaic mbuo zuqc hnyouv zuqv jienv benx mborqv jaax, benx Giduc nyei hnyouv kuv baeng mborqv jaax. Hnangv Yo^su^waa nor, Ziouv Tin-Hungh caux yiem, tengx ninh mborqv hingh win-wangv. Liuz da'faam, naaiv diuh gorngv mi'aqv. Ziouv laengz bun Yo^su^waa hingh. Mbuo zuqc bungx hnyouv kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh mv guangc mbuo, mbuo mv dungx guangc Tin-Hungh. Ziex nzunc mbuo, mbuo mingh mv taux bouc, mbuo guangc Tin-Hungh. Guangc Tin-Hungh ndaangc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv kaux wuonv Tin-Hungh nyei waac. Ei Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei fai ni? Tin-Hungh tengx mbuo nyei fai ni? Zien Tin-Hungh mv bungx ndortv ninh laengz nyei waac. Hnangv naaic zuqc kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei waac. Liuz da'faam joux waac dorh jaa njiec nyei bun mbuo. Mbuo da'yietv oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei waac. Liuz da'faam liepc dingc hnyouv ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac zoux. Naaiv daaih taux Yo^su^waa fih hnangv nyei. Tin-Hungh gorngv mbuox Yo^su^waa zuqc muangx ninh nyei waac, oix zuqc kaux wuonv ninh nyei waac, ninh laengz nyei waac. Liuz oix zuqc njiec liepc dingc hnyouv njiec qaqv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Liepc dingc hnyouv njiec qaqv jiez gorn zoux. Yie doqc Ging-Sou naaiv yie haiz oix mv joux waac haic. Ninh gorngv nyei naaiv, da'faanh meih mbuo nyei zaux-benv caaiv nyei norm-norm dorngx, yie oix jiu bun meih mbuo nzengc. Da'faanh meih mbuo nyei zaux-benv caaiv nyei norm-norm dorngx, yie oix jiu bun meih mbuo nzengc. Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh bun ziangx aqv. Mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh nyei waac, liuz dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc liepc dingc hnyouv ei jienv zoux. Mbuo zoux nyungc ninh ziouc ziangh zien nyei, buatc zien nyei sic cuotv daaih. Mv zeiz kungx nzuih gorngv hnangv. Yiem jienv naaiv mbuo mingh nyungc maiv haih taux. Mbuo mv zoux naaiv ziouc mv cuotv haaix nyungc. Naaiv hoqc wuic nyei hoc dauh gorngv haengh taux bouc fai mingh taux dorngx. Haengh taux douc yaac duqv nyei. Haengh taux bouc. Mbuo zuqc mingh zeiz aqv. Mbuo zuqc mingh cingx daaih taux mbuo yiem haaix bouc. Yie yiem wuov bouc jiez gorn, oix zuqc mingh. Kungx gorngv hnangv mv zoux nyungc mv duqv. Yie haiz oix Tin-Hungh gorngv nyei, nyei mv deix waac naaiv, meih nyei zaux-benv. Naaiv gorngv bun mbuo hnyouv oix zuqc laamx cuotv, mbuo zuqc mingh, oix zuqc zoux, cingx daaih haih cuotv. Mbuo kungx gorngv hnangv mv jiez gorn zoux, maiv haih cuotv. A'hnoi mangc gorngv taux mbuo dongh hnyouv gorn zoux nyei gong wuov, gorngv jienv mingh zoux jienv mingh, ih zanc mingh duqv go gorx. Ziex norm dorngx mbuo nyei zaux-benv caaiv mv taux, mbuo gengh mingh mv taux, mv baac mbuo nyei dienx taaih nyei gong naaic maiv gapv-jaaix mingh taux nzengc. Naaiv mingh duqv go haic aqv. Laamx cuotv. Da'faanh meih nyei zaux-benv, meih mbuo nyei zaux-benv caaiv mingh taux haaix, mbuo duqv. Liepc dingc hnyouv zoux, daamv hlo nyei, longc noic daamv hlo nyei zoux jienv mingh, mv dungx bungx guangc. Kouv mv gunv kouv, mv gunv aqc, yaac zoux jienv mingh, mv dungx bungx guangc. Naaiv longc jienv nyei, mbuo liepc dingc hnyouv zoux naaiv. I^saa^laa^en Mienh Hnangv jangx gorngv nor, ปัญหา ndongc wuov haaix hlo, ninh gorngv da'faanh meih mbuo nyei nzauh-benv caaiv njiec, ziouc benx meih mbuo nyei. Jor^ndaen Ndaaih, Ging-Sou gorngv Jor^ndaen Ndaaih wuom ndo buangv kamx. Jor^ndaen Ndaaih, I^saa^laa^en Mienh zuqc jiex Jor^ndaen Ndaaih naaic hnangv daaih nor jiex. Tin-Hungh gorngv mbuox Yo^su^waa, mbuox sai mienh gaeng Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang njiec. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv ninh mbuo sai mienh laamx njiec, caaiv njiec nyei nzauh-benv. Ninh mbuo nyei zaux yietv caaiv njiec, wuom ziouc hnyouv dingh, maiv liouc aqv, ziouc nqaai mi'aqv. Hnangv naaic wuom zaqc haaix nqaai? Wuom nqaai, Jor^ndaen Ndaaih nqaai weic ninh mbuo zaux hnyouv caaiv njiec. Naaiv, ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh laengz nyei waac wuov, wuom nqaai dangx mingh ndui jienv, I^saa^laa^en Mienh ziouc jiex. Aengx maaih Ye^li^ko Zingh, laatc zingh hlang, ninh mbuo hnangv nor, gaeqv hauv daaih zoux tei jaax tei fai, dorh ndiangx hlo gaeng ndiangx dorh mingh zong laatc mbaang fai? Ging-Sou hnangv nor gorngv, muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh gorngv mbuox sai mienh gaeng jienv laengz ngaengc waac faang mingh, maaih sai mienh biomv nanv jienv ba'gi yungh nyei jorng biomv, buv yietc hnoi, juqv hnoi, yietc hnoi yietc nzuonx, juqv hnoi, yietc hnoi yietc nzuonx, juqv hnoi, taux da'cietv wuov hnoi, yangh siec nzuonx liuz hnangv nor, nauc, mangc jienv mbuo nyei wuov ndaangc mingh, liuz nauc. Ninh mbuo nyei zaux yangh jienv mingh, yiem jienv ndopv-liuh hnangv nor, mbuo mv mingh nor, Ye^li^ko Zingh mbaang nyei fai? Mv mbaang. Ye^li^ko Zingh mbaang weic zuqc ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh mbuo hnangv nor yangh jienv mingh jangx taux Tin-Hungh gorngv nyei waac, kaux wuonv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Yangh daauh hnoi, longc sienx fim yangh, yangh nyei zaux-mbiec, yangh liuz yietc nzuonx jiex mingh liuz nzuonx ndopv-liuh. Hnangv nor, yaac daaih wuov niaa. Daauh hnoi mv maaih haaix nyungc sic cuotv, mv namx hnyouv. Da'nyeic hnoi aengx yangh jienv mingh sekv-sekv nyei, yangh jienv mingh aengx nzuonx, mv gorngv nzuonx, mv mbaang benx liuz. Da'faam, da'feix, da'hmz, da'luoqc hnoi mv mbaang. Taux da'cietv hnoi aengx yangh siec nzuonx liuz, taux hnyouv siec nzuonx wuov nzuonx hnyouv. Nauc. Ninh mbuo haaix nor nauc aqv? Wuov norm hoc, Yie! Yie heuc, yie oix bun mbuo nauc nor, mbuo mv nauc, yie ganh nauc. Jangx nqaai tov hopv deix wuom. Ninh mbuo nauc, ninh mbuo yangh jauv liuz muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac zoux, mv zuqc haaix nyungc. Ye^li^ko Zingh laatc mbaang naaic, mv zeiz ninh mbuo gaeqv dorh ga'naaiv mingh mborqv haaix nyungc. Ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh zoux, Tin-Hungh nyei qaqv weic ninh mbuo hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv naaiv, mbuo gorngv haengh taux bouc, mbuo duqv hoqc hiuv, mbuo hiuv mbu'ziex, mbuo jiez gorn zoux. Mbuo mv zuqc zuov taux gorngv haih liouc nzengc aqv, liuz mbuo cingx daaih zoux. Mv zuqc zuov taux fu'jueiv hlo nzengc, mv zuqc goux aqv, cingx daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv zuqc zuov taux yie butv zoih, maaih zinh maaih nyaanh liuz cingx daaih zoux. Mv zuqc zuov. Mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac jiez gorn zoux dongh mbuo zoux duqv nyei wuov, liepc dingc hnyouv, zoux jienv mingh longc noic. A'jang ninh mbuo yangh naaiv, mbuo longx mangc naaiv Ye^li^ko Zingh mbaang naaiv, ninh mbuo yangh naaiv yietc hnoi yietc nzuonx aac, naaiv yaac longc noic longc sienx fim nyei jauv mbuo longx maah. Se gorngv ei mbuo ga'qiex nor, yangh mingh yaac sekv nzieqc nyei oc. Buatc mv zeiz haaix nyungc mbuo ei mbuo ga'qiex nor, yietv yangh mingh hnangv nor, ziouc mbaang wuov zanc aqv. Mv mbaang nor nzuonx mingh ngopv ngopv naaiv yie daaih gorngv lorqc. Mv baac naaiv benx sienx fim nyei zaux-mbiec dongh mbuo zuqc laamx cuotv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc longc sienx fim yangh, mv zeiz longc ga'qiex yangh. Se gorngv mbuo bun ga'qiex dorh mbuo yangh nor, mbuo haih tuix bouc. Yangh yangh douc, mbuo haiz mv oix yangh aqv. Mbuo oix guangc aqv. Mv baac Tin-Hungh laengz waac mbuo, mbuo kaux wuonv Tin-Hungh laengz nyei waac liuz liepc dingc hnyouv ei jienv zoux. Hnangv naaiv liepc dingc hnyouv daamv hlo nyei zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mv dungx mbungh mbienv, bungx dingc hnyouv zoux, zoux jienv mingh, zoux dongh mbuo zoux duqv nyei wuov. Liuz faix fim ei jienv Ziouv gorngv nyei waac zoux, mv dungx mingh pien, jiex mingh jiex daaih. Tin-Hungh nyei waac longc jienv mbuo oix zuqc hnyouv, longc hnyouv hoqc, longc hnyouv zaah mangc, nzuonx mingh yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei gorqv-zeic, mbuo zuqc hnyouv hoqc hiuv zaangh Tin-Hungh nyei waac liuz ei jienv zoux. Hnangv mv maaih, mbuo mv zaih jiex ndaangc dongh mbuo hoqc hiuv nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv, Tin-Hungh maaih za'eix, mbuo zuqc hnyouv longc dongh mbuo maaih nyei mv deix qangx naaiv daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, njiec qaqv zoux, zoux dongh mbuo zoux duqv nyei hnangv. Gorngv nor wuov, oix zuqc hnangv yiem Yo^su^waa naaiv Tin-Hungh gorngv heuc hnyouv mv dungx, oix zuqc ei jienv zoux, mv dungx yangh pien mingh zaaix maengx mbiaauc maengx. Oix zuqc zanc-zanc doqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih fei-fangv, dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh oc. Dorh daaih hnamv, dorh daaih corngh. Njaaux haaix nyungc mbuo, mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc, oix zuqc simv haaix nyungc. Hnangv naaiv, maaih ziex nyungc benx mbietc mbuo nyei jauv, la'dangv mbuo nyei jauv, mv baac Tin-Hungh nyei waac benx douz ziux jauv dorh mbuo, fingv mbuo, tengx mbuo haih maaih qaqv henv jiex daaih. Ging-Sou nyei waac longc jienv Yesu longc Ging-Sou nyei waac caux Saadaan mienv nyei hungh mborqv jaax Yesu hingh. Hnangv naaiv, longc ziangh hoc ndaauv yie zuqc bun mbuo mingh mangc jienv mingh siepv deix hnangv. Hnangv naaiv dorh Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv weic bun mbuo haih yangh gan longx Ziouv, zoux horpc Ziouv nyei za'eix. Benx nqa'haav laai. Hnangv naaiv haengh taux bouc se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh yaac maaih kuv za'eix weic bun mbuo dauh dauh. Hnangv naaic mbuo haih haengh duqv taux bouc, zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh, se benx Ziouv Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix bun mbuo, yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei eix bun njiec taux mbuo dauh dauh mienh. Hnangv naaic mbuo gan Ziouv nyei mienh nyungc, Tin-Hungh maaih kuv za'eix. Mbuo jomc za'eix mv baac Tin-Hungh maaih za'eix nyei. Tin-Hungh maaih za'eix dorh mbuo dauh dauh mienh bun mbuo haih mingh duqv taux bouc, dongh Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo oix zoux nyei wuov. Hnangv naaic mbuo dauh dauh gorqv-mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, laamx cuotv mbuo nyei sienx fim nyei zaux-mbiec, muangx Ziouv nyei waac, kaux wuonv Ziouv laengz nyei waac liuz ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyungc, mbuo haih mingh duqv taux bouc, yaac haih duqv zipv dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei wuov. Ih zanc mbuo njimv m'zing daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic oc.